Bonsoir à toi, cher abonné de la chaîne Cœur à Cœur avec Dieu. Avant que cette prière ne commence, déclare cette phrase avec foi, dans ton cœur ou à haute voix. Seigneur, que toute sorcellerie tombe devant ta majesté ce soir, car en cet instant même, Dieu prend le contrôle de ta nuit, de ton atmosphère, de chaque coin invisible de ta maison, de chaque pensée agitée, de chaque oppression cachée. Cette nuit n'est pas une nuit comme les autres. C'est une nuit où les liens de malédiction vont être brisés, les chaînes spirituelles vont se rompre, les pièges cachés vont être exposés et détruits. Nous allons prier ensemble avec foi. Et si tu écoutes jusqu'au bout, avec une confiance totale en Dieu, je te le dis avec douceur mais fermeté, quelque chose va changer dans ta vie d'ici le matin. Je sais que certains d'entre vous traversent des tempêtes silencieuses, des nuits où les pensées tourbillonnent, où le cœur bat plus fort que d'habitude, où la peur veut s'installer comme un invité indésirable. Mais ce soir, je viens te dire avec tendresse, tu n'es pas seul. Dieu est là, il est tout proche, et il a inspiré cette prière du soir pour poser sa main sur ton cœur fatigué, pour fortifier ton âme, pour sécher tes larmes et te couvrir de sa paix surnaturelle. La promesse que nous allons activer. Ce soir est celle du psaume 91, un psaume de refuge, un psaume d'autorité spirituelle, un psaume de feu contre les ténèbres. Ce psaume proclame que ceux qui habitent sous l'abri du Très-Haut reposent à l'ombre du Tout-Puissant. Et toi qui écoutes, en ce moment, tu vas te coucher dans cet abri. Tu ne dors pas seul, tu dors sous la main du Dieu vivant. Je t'invite à vivre ce moment dans le calme. Baisse doucement le volume. Laisse cette prière couler comme une rivière dans ta chambre. Laisse-la jouer en boucle toute la nuit, comme une couverture spirituelle qui te recouvre. Et pour être pleinement connecté à cette atmosphère de protection divine, je t'invite à poser une petite croix à côté de ton oreiller ou sur ta table de nuit. Tu n'as pas besoin qu'elle soit grande ou spéciale, juste une croix, un signe de foi. Et pendant que tu dormiras, cette croix s'embrasera dans le monde spirituel. Elle repoussera les ténèbres, elle bloquera les accès spirituels de l'ennemi, elle interdira toute intrusion démoniaque et la colombe du Saint-Esprit, douce, lumineuse, légère, reposera autour de toi, chassant chaque ombre, chaque tourment, chaque cauchemar. Ton lit devient un autel, ta chambre devient un sanctuaire, ta nuit devient un refuge. Alors couche-toi en paix. Rappelle-toi que la prière du soir est une arme, une couverture, une clé. C'est pourquoi je t'encourage à faire ta prière chaque soir sur cette chaîne, comme chaque matin aussi. Ce contenu est fait pour toi. Ces paroles sont préparées pour t'accompagner, te fortifier, t'enseigner et te couvrir. Si cette prière te touche, abonne-toi à la chaîne Cœur à Cœur avec Dieu, clique sur le pouce bleu juste en dessous de la vidéo et surtout, commente avec cette phrase puissante « Je dors ce soir dans la lumière du Très-Haut, rien ne pourra m'atteindre ». Cela permettra aussi à d'autres de recevoir cette prière, car ton engagement fait grandir cette communauté de foi et de lumière. Je te souhaite une nuit de paix, une nuit de silence saint, une nuit où le psaume 91 prendra vie autour de toi, une nuit sous le regard de Dieu. Bonne nuit, dors bien, sous la grâce de Dieu, que ta foi te garde et que le ciel combatte pour toi. Amen. Ô Dieu très haut, toi qui sièges dans les lieux célestes, je viens en ce moment saint, alors que la nuit s'épaissit autour de moi, me placer sous ton ombre. Je déclare avec foi que je demeure sous la protection du Très-Haut, que je repose à l'ombre du Tout-Puissant, car tu es mon refuge, mon rempart, mon bouclier dans les ténèbres. Éternel, pendant que le monde s'endort, je sais que les esprits rôdent, que les pièges sont tendus, que les regards invisibles scrutent dans l'ombre, que les filets de l'ennemi cherchent à m'enlacer. Mais je m'accroche à ta parole, à ta promesse éternelle dans le psaume 91. Aucun filet caché ne prévaudra,
Aucune peste nocturne ne m'approchera, car toi, ô Dieu fidèle, tu donnes des ordres à tes anges pour qu'ils me gardent dans toutes mes voies. Je marche dans la nuit sans craindre le bruit qui court, sans trembler devant les flèches invisibles, car je suis entouré de ton feu, caché dans ta gloire, élevé au-dessus des ruses de mes adversaires. Que toute embuscade préparée contre moi cette nuit soit mise en lumière par ta vérité. Que chaque plan occulte dressé dans le secret soit exposé et réduit en poussière devant la puissance de ton nom. Je confesse que les flèches lancées dans l'obscurité tombent à terre, sans m'atteindre. Je proclame que les malédictions murmurées dans le noir se retournent à l'envoyeur. Je déclare que les filets posés à l'entrée de ma maison sont brûlés par ton feu céleste. Je dis que chaque piège, chaque stratégie du malin, chaque envoûtement camouflé est annulé, renversé, démasqué par la lumière de ta sainteté. Toi qui habites les cieux, toi qui ne dors ni ne sommeilles, tu me vois. Tu sais d'où viendra l'attaque avant même qu'elle soit formulée. Alors je me cache en toi. Je couvre ma maison, mon lit, mon esprit, mes songes, mes enfants, ma famille, mes projets, mes rêves, ma santé, sous la bannière du sang précieux de Jésus. Que ce sang me rende invisible à tout radar satanique. Que ce sang pur m'entoure comme un cercle de feu. Que ce sang coupe toute ligne de communication démoniaque me concernant. Éternel, je t'invite à sonder les recoins de cette nuit. Va dans chaque couloir invisible où les ennemis se faufilent. Inspecte chaque miroir de sorcellerie, chaque surveillance spirituelle, chaque point d'entrée et chaque faille. Ferme les portes que je ne vois pas, scelle les fenêtres de mon âme, verrouille l'accès aux esprits d'observation, déroute les espions de l'ombre, qu'ils s'égarent, qu'ils tombent dans leur propre piège, qu'ils se frappent entre eux dans la confusion. Je m'élève en esprit par ta grâce, je me tiens comme un guerrier, même dans mon sommeil. Mon repos devient un chant d'intercession, mon souffle devient une prière, mon silence devient une flamme dans le monde spirituel. Chaque respiration que tu m'accordes devient un cri silencieux qui fait trembler l'enfer, car je suis à toi, je t'appartiens, et aucune autorité ne peut me réclamer cette nuit. Je suis scellé par ta parole, marqué de ton esprit et abrité dans ton amour. Psaume 91, je le chante dans mon cœur, je le déclare à haute voix, je l'inscris dans les murs de mon esprit. Tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Aucune terreur de la nuit ne me fera fléchir, aucune langue levée contre moi ne tiendra, aucune force obscure ne trouvera le chemin de mon esprit. Car tu es là, ô Dieu fidèle, assis au-dessus des chérubins, roi de toute justice, flamme de tout feu purificateur. Je réclame maintenant la présence des anges du psaume 91 autour de mon lieu de repos, qu'ils prennent position aux quatre coins de mon habitation, qu'ils dressent leurs épées contre chaque force qui se lève en silence, qu'ils interceptent les flèches, qu'ils renversent les plans, qu'ils repoussent les ténèbres, que chaque mouvement occulte soit stoppé par leur lumière, que chaque souffle du malin soit étouffé par la gloire qui les entoure. Et même si 1000 tombent à mes côtés, 10 000 à ma droite, moi, je ne serai pas atteint. Mon cœur est couvert, mes pensées sont sanctifiées, ma foi est affermie. Je dors dans la paix du Très-Haut, je respire dans le silence du ciel. Je repose sous le regard de celui qui ne cligne jamais des yeux. Je suis dans le creux de ta main, éternelle, rien ne m'en arrachera. Dans le secret de la nuit, je continue à déclarer ta majesté. Dans l'invisible, je continue à proclamer ta puissance. Je ne dors pas comme ceux qui sont livrés. Je dors comme un fils, comme une fille du roi. Mon repos est sacré, mon sommeil est protégé, mes rêves sont sous contrôle divin. Éternel, fais-toi connaître à mes ennemis dans la nuit. Montre-leur que je ne suis pas seul. Fais tonner ta voix dans leurs oreilles, qu'ils tremblent devant ton feu, qu'ils reculent devant ta lumière, qu'ils tombent devant ton nom, car tu es mon abri, mon Dieu, mon rempart dans la nuit. Et je ne m'arrêterai pas de prier,
Je ne m'arrêterai pas de te chercher. Je ne m'arrêterai pas de me cacher en toi. Je continue. Je reste en prière. Je poursuis cette veille sacrée sous ta main puissante. Je continue cette prière, mon Dieu, car la nuit n'est pas un silence, mais une bataille. Un chant où l'invisible s'agite, où les ennemis sans visage s'organisent, où les malédictions sont chuchotées dans le noir. Mais moi, je choisis de me tenir debout en esprit, même si mes yeux se ferment. Je refuse d'être une proie pendant mon sommeil. Je refuse d'être vulnérable. Je proclame que pendant que je dors, toi tu agis, toi tu veilles, toi tu protèges. Je proclame la puissance du psaume 91 sur ma maison, que chaque pièce, chaque mur, chaque coin, chaque fenêtre soit couvert par ta gloire, que les plans écrits dans l'ombre soient effacés par ta lumière, que les ordres donnés contre ma vie soient révoqués, que les accusations portées contre moi soient dissoutes dans ton sang, que les invocations faites à mon sujet soient réduites au silence éternellement. Je prie pour qu'aucun souffle démoniaque n'atteigne mon atmosphère. Je prie pour qu'aucun rêve piégé ne prenne forme. Je prie pour qu'aucune attaque nocturne ne pénètre ma paix. Je prie pour que tout sommeil sous cette prière devienne un sommeil sanctifié, un sommeil d'adorateur, un sommeil que l'enfer redoute. Je déclare dans le monde invisible que je suis sous l'autorité du Très-Haut. Je ne suis pas abandonné, je ne suis pas exposé, je suis couvert, je suis enveloppé, je suis caché dans le rocher des siècles, je suis protégé par la parole vivante, je suis entouré par une muraille de feu, et quiconque tente de m'atteindre affrontera la fureur de ton ciel, ô Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Je continue à invoquer les versets du psaume 91 dans mes pensées. Tu me délivreras du filet de l'oiseleur et de la peste funeste. Tu me couvriras de tes plumes et je trouverai un refuge sous tes ailes. Ce ne sont pas de simples mots, ce sont des armes, ce sont des vérités, ce sont des décrets célestes qui prennent forme autour de moi. Ce sont des promesses vivantes que je scelle sur ma vie et sur chaque personne qui écoute cette prière en ce moment. Je prie pour ceux qui sont tourmentés la nuit. Je prie pour ceux dont les songes sont capturés. Je prie pour ceux que l'ennemi poursuit même dans le sommeil. Que cette prière devienne une forteresse pour eux aussi. Que cette atmosphère devienne une zone de paix surnaturelle. Que leur lit devienne un autel d'adoration. Que leur chambre devienne un territoire inviolable, que les chaînes qu'ils ne voient pas tombent maintenant par la puissance de ton feu. Je prie aussi pour les enfants, je prie pour les vieillards, je prie pour les foyers brisés, je prie pour ceux qui sont fatigués, pour ceux qui ont peur, pour ceux qui sont blessés dans leur âme. Que cette prière de nuit, inspirée du psaume 91, devienne un baume sur leur cœur, un bouclier sur leur esprit, une lumière dans leurs ténèbres. Seigneur, je sais que l'ennemi rôde, qu'il planifie, qu'il cherche une ouverture, mais je proclame qu'il ne la trouvera pas. Je proclame qu'il tournera en rond, qu'il tombera dans ses propres pièges, que ses armes lui reviendront dans le visage, que ses malédictions éclateront dans ses propres murs, car je suis caché, car je suis couvert, car je suis entouré, car je suis marqué. Et dans cette nuit, je choisis de ne pas me taire. Même si mon corps dort, mon esprit reste connecté. Mes soupirs montent vers toi. Mes pensées chantent ton nom. Ma respiration devient une mélodie silencieuse pour ton trône. Je suis en prière, je suis en feu, je suis en paix. Alors Seigneur, toi qui combats pour moi pendant que je dors, toi qui prends ma place dans l'arène invisible, fais de cette nuit un témoignage, fais de cette prière un étendard. Fais de ce moment un combat gagné. Fais de mes heures de repos des heures de victoire. Je reste dans le secret de ta présence, dans le creux de ta main, dans le feu de ton alliance. Et je continue cette prière, car je ne m'arrêterai pas. Je continue, car tant que mes ennemis se lèvent, moi je resterai à genoux devant toi. Je continue, car cette nuit, je veux que la terre sache, que le ciel règne. Je continue. Et je continue, car dans le silence de la nuit, ta voix résonne plus fort que tous les bruits du mal. Je continue,
car ton souffle, ô Éternel, est plus puissant que tous les vents soulevés par les esprits impurs. Je continue, car chaque seconde où cette prière coule comme un fleuve vivant, les chaînes tombent, les pièges se brisent et les ennemis sont confondus. Je me tiens, invisible aux hommes, mais visible de toi, dans le lieu secret que décrit le psaume 91. Je ne suis pas exposé, je suis couvert. Je ne suis pas seul, je suis entouré. Je ne suis pas vulnérable, je suis armé. Et mon armure, ce n'est pas celle des hommes, c'est ton feu, c'est ton sang, c'est ta parole. Chaque mot qui sort de ma bouche devient une flèche enflammée, un épieu spirituel, un éclair contre les ténèbres qui rôdent. Je parle maintenant à tout pouvoir dissimulé dans l'obscurité, qu'il soit annulé, qu'il soit mis en lumière, qu'il soit renversé. Je déclare que tout esprit de nuit, tout esprit de rêve manipulateur, tout esprit d'envoûtement, tout esprit d'attaque nocturne, tout esprit de surveillance, tout esprit de sommeil empoisonné, perd maintenant tout accès à mon âme, à mon esprit, à mon corps. Je proclame que les rêves démoniaques se dessèchent à la racine, que les esprits dévoreurs de destinée sont frappés par l'éclair du ciel. Je proclame que les malédictions circulant dans l'atmosphère de la nuit s'éteignent comme des braises dans l'eau vive de ton esprit. Je proclame que cette nuit, les forteresses spirituelles tombent, que les autels maléfiques sont brisés, que les offrandes des sorciers sont sans effet, que leurs invocations deviennent muettes face à ta majesté. Toi qui es le même hier, aujourd'hui et éternellement, tu ne changes pas. Ta fidélité est mon armure. Ton regard est mon rempart. Ta justice est ma protection. Et je ne crains rien. Je ne tremble pas. Je ne recule pas. Je dors avec la paix d'un enfant qui sait que son père monte la garde. Je m'endors avec la certitude que les sentinelles du ciel veillent à mes côtés. Seigneur, je ne me contente pas de survivre à la nuit. Je veux en sortir plus fort, plus aiguisé, plus proche de toi. Je veux que cette prière transforme mes songes, que mes rêves deviennent prophétiques, que mon sommeil devienne une école de révélation. Parle-moi pendant que je dors. Enseigne-moi dans les lieux célestes. Révèle-moi ce que l'homme naturel ne peut comprendre. Ouvre mes yeux intérieurs. Élargis ma vision spirituelle. Affûte mon discernement. Je déclare que toute voix étrange qui tenterait de parler à mon esprit durant la nuit est réduite au silence. Toute apparition mensongère est dissipée par ta lumière. Tout rêve fabriqué par l'ennemi est annulé. Toute stratégie d'affaiblissement est rendue inutile. Je décrète que je me lèverai demain avec une force nouvelle, avec une paix renouvelée, avec une clarté plus grande. Car tu es Dieu et tu ne changes pas. Je proclame maintenant, en m'appuyant sur le psaume 91, que aucun mal ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera de ma tente. Cette déclaration n'est pas un simple souhait, c'est un décret, c'est une loi céleste que j'active par ma foi. Je suis sous le sang de l'agneau, je suis au bénéfice du sacrifice de la croix, je suis scellé dans l'alliance éternelle de Jésus-Christ, je suis intouchable tant que je demeure sous ton ombre. Et même si je ne vois pas les combats dans l'invisible, je sais que tu combats pour moi. Même si je ne perçois pas les pièges, tu les neutralises. Même si je ne ressens pas les attaques, tu les bloques. Même si je ne comprends pas tous les mystères, tu m'éclaires selon ta volonté. Alors, je continue, Seigneur. Je continue, car tant que tu m'accordes le souffle, je veux l'utiliser pour t'élever. Tant que tu m'accordes la nuit, je veux la sanctifier par ta présence. Tant que tu m'accordes la foi, je veux la faire brûler comme un feu sur mon autel intérieur. Tant que cette prière se joue, je veux qu'elle soit comme un encens qui monte jusqu'à toi. Je continue, car chaque mot prononcé dans la foi libère une puissance. Je continue, car chaque déclaration faite avec conviction construit une muraille de feu. Je continue, car pendant que je prie, tu agis, tu renverses, tu protèges, tu scelles, tu fais taire, tu libères, tu élèves. Je continue, et je continue, Seigneur, car ta présence dans la nuit est plus réelle que les ombres, plus forte que les ténèbres,
plus stable que les fondations de la terre. Je continue, car je sais que chaque instant de prière, même dans le silence de la nuit, est un cri dans le monde spirituel, une lumière que l'enfer ne peut éteindre. Je continue, car tu es un Dieu fidèle, qui veille sur ses enfants, qui se lève pour défendre ceux qui crient à lui. Je continue, car je ne suis pas seul. Je continue, car pendant que je dors, ton Esprit Saint reste en mouvement autour de moi. Tes anges continuent de faire le tour de ma maison. Le feu de ton autel reste allumé dans ma chambre. La parole vivante continue de couvrir mon âme. Je continue, car tu es celui qui, dans le psaume 91, promet de me délivrer du filet de l'oiseleur, de me cacher sous ses ailes, de m'entourer de ses anges, de me faire voir la chute de mes ennemis sans être atteint. Je continue, car ce psaume n'est pas un chant du passé, mais une réalité vivante pour ma nuit présente. Je continue, car ta lumière repousse chaque esprit impur, chaque force de destruction, chaque voix du mensonge. Je continue, car tu as mis en moi une semence de foi que rien ne peut étouffer. Je continue, car la nuit peut tomber, mais elle ne m'enveloppera pas. Les ténèbres peuvent rugir, mais elles ne m'avaleront pas. Je suis à toi. Je suis sous ton regard. Je suis dans ton amour. Et maintenant, Seigneur, alors que mon cœur se calme, que ma respiration se stabilise et que le silence m'entoure, je choisis de me reposer en toi. Je ne dors pas comme les autres. Je dors dans ta paix. Je dors dans ta main. Je dors dans ta lumière. Que mon sommeil soit un autel. Que mes rêves soient un espace de visitation divine. Que ma chambre soit saturée de ta gloire. Que tout piège dissimulé dans l'atmosphère soit consumé. Que toute surveillance soit détruite. Que toute projection démoniaque soit brisée. Que toute parole malveillante lancée contre moi retourne dans le néant. Je ferme chaque porte spirituelle ouverte par ignorance. Je coupe tout lien d'oppression nocturne. Je retire toute autorisation donnée à l'ennemi. Je réclame ton autorité suprême sur cette nuit. Je déclare que cette prière, inspirée du psaume 91, est comme une armure sur mon esprit, comme une couverture sur mon corps, comme un feu autour de mon âme. Et pendant que cette prière résonne dans le silence de la nuit, les armées du ciel prennent position. Les sentinelles angéliques se dressent, les ennemis reculent, les chaînes tombent et la gloire de Dieu descend. Je me couche en paix, je me lève en victoire, je m'endors dans la confiance que tu règnes et que tu régneras toujours. Amen. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel,
mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie.
car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant.
Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du très haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut.